antsy sy mipindamena piriaka manavo laho sambady mandeha mitady antegna raiky tavela antragno laho sambady mandeha mitady antegna raiky tavela antragno antegna inana tsy malane antegna hoany tsy tafandre antegna inana tsy malane antegna hoany tsy tafandre oranan'olo an-tanàna sofigna tegna efa matsintsiny oranan'olo an-tanàna sofigna tegna efa matsintsiny antegna raiky tavela antragno antegna raiky laosan'olo antegna raiky tavela antragno antegna raiky laosan'olo oarana bave raha nagnino loatra moana karaha manjony maherezy rana bave nandeha nitady vola zay tsy oeza magnadigna fa mbola mitadeky baligny zay le mame analinjiro ziska mifaritry sofia agody vangina vinagny tery tsy adigna hitanagnany babane agny maro antsetra zegny legiao soma fatsika niany wanada agnatin'ny telefônina ka tsisy crédit rô agnatsovagna hely zare an-tanagnany efa hela tsy regny tsisy rogno ambolafiko zany tegna ampiditra madame areka magnampiditry crédit amin'ny telefôny ia
Arampidira tohane. Votre crédit actuel est insuffisant pour cette opération. Veuillez recharger votre compte.